Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola ahavar Chokihola Police Station adung along Phre achiklo niphai 21 arni anerlo porphai 12 apor malom pen sai hem kimi kangpupon. Nilip so-arlo Chingthur Asong kedamtang 2021 aningkan Jakhong po achiklo niphai 21 arni Nilip ahavar apharman Nilip so-arlo Chingthur Asong amahang pathekponlo. Jasemet labangso Nilip so-arlo Chingthur Asong amahang kepathekpon nangkok ke, penang an Nilip ahavar along ason ason alam kilamphong aphuthak pen chenglok, ason ason so-arlo atum akeduk akesung kepho pen kepajokdunji aphan mate ajat asai le do seta kacherap chetudunji aphansi saidengponbom vangbomlo. Lapen non kevangji arni anta ajat akesung le vang seta sai keklem cherap chetudunbomji pusi Nilip so-arlo Chingthur Asong amaiphi Malika Kropi ningjepon. Nelitum labangso Nilip so-arlo asong along nelitum penang an ajak dingpi pen nelitum kacheseng, nelitum patirpilo, boiphi sitame nelitum isi ahemtun kave lapen Nilip arat nelitum aphan kachinine, ladak henlo nelitum office jasemet nelitum ahemtun asonlo, lasi laso ahemtun kangpu alamthe aphuthaksi pini nanglitum aphan labangso news pen ajok dak Nilip arat lapen Karbi Anglong arat aphan sitame nelitum nangchethanlo. Labangso amei along kachetongdun Chokihola Police Station OC Jagadish Deka, Chokihola Police Station Chairman Elison Timung, SGB Welson Kro, lapen penang an man peng kedo abangphu bangphi atum mei along chetongdun. Nilip so-arlo Chingthur Asong asai hem kangpupon abang Moikro arong asar Longsar Kro arideng pensi ingpupiponlo. Labangso amei ahut alohi sarpo aman apeng pen kachetongdun IGSSS Project Officer Jackson Milik chetongdun. Bangso ahut mei along lamthe kejaipon ke so-arlo atum ta rat akeduk akesung along karjapdunji aphan ke arpu do. Lapen ajakong thepik. Lasi kaiketa ahok lapen chelangpet pensi saidengponlo pulote meponsenpo. Laso ahut Chokihola Thana Chairman Elison Timung kaningje ke ajat akesung seta kangsai pachingbar nangji. Lapen ahok lapen mesen pensi kaiketa sai klempon nangji pusi ningjepon. Nangchetongdun pen Nilip arat along keduk kesung, so-arlo asong kesung an lapen Nilip arlo keduk kesung an tame lahin lahin kacherap kachetuji pu alangtum office ahem kangpu along nelitum rong asar lapen sorkari asar atum nangchetongdun pen atum keklempon ansose kepaphrangdun thekji aphan nelitum sorkari ahin pen lapen rong asar ahin pen tame nelitum ning aklong pen atum keklem kedam along ning aklong pen kero pidunlo lapen ansose kachepedukponji aphan nelitum ahin pen sitame atum aphan hirjume pidunlo lapen arnam along sitame hirjume hang pidunlo. Atum asai ansose kepangtuiponji lapen kepangchoponji aphan neli ahin pen sitame ning aklong pen chorosi neli lamthe sitame lapen si. Chokihola pen Sanjay Kro, Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.